Медицинон маскӕтӕ дарын ӕви нӕ, уый барвӕндон уый барвӕндон хъуыддаг у, фӕлӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕтты уӕлдайдӕр та ӕхсӕнадон транспорт у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы санитарон домӕн бирӕтӕ не ххӕст кӕнынц. Афтӕмӕй нӕ хъахъхъӕнынц сӕхи ӕмӕ сӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоны ӕнӕниздзинад дӕр. Адӕмы санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ разӕнгард кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Ӕппынӕдзух расидынц рейдтӕ. Ныр дӕр та радон хатт бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕ. Семӕ ацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. У нас сегодня проводятся рейдовые мероприятия по соблюдению масочного режима в торговых центрах. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ фыццаджыдӕр бӕрӕг кӕнынц маскӕтӕ дарыны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Базарадон центры кусджытӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц, фӕлӕ ӕлхӕнджыты ӕхсӕн разыны уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, хи хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй чи нӕ пайда кӕны, ахӕмтӕ. Многие люди Бирӕтӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсынц уавӕрмӕ, дарынц маскӕтӕ. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ дӕр разыны ӕмӕ маскӕтӕ дарын кӕй нӕ фӕнды, арӕх нӕм мӕсты дӕр свӕййынц. Иугӕр ӕрбацӕуӕгӕн йемӕ маскӕ нӕ разынд, уӕд ӕй йӕ бон райсын у базарадон центры бахизӕны. Фадат ын ис буары тӕвд сбарын ӕмӕ йӕ къухтӕ антисептикӕй асӕрфын. Ахӕм хуымӕтӕг домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕ низӕй ис хи бахъахъхъӕнӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ хъӕуы хи бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ алфамбылай цы адӕм ис, уыдоны дӕр. Маскӕтӕ дарын та хъӕуы. Уагхалджытӕ иваргонд ӕрцӕуынц, фӕлӕ ацы хатт ахӕм хуызы никӕй бафхӕрдтой. Размеры штрафа будут от 15 тысяч рублей. Маскӕтӕ дарыны фӕтк чи нӕ ххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд. Йӕ бӕрц уыдзӕн 15 мин сомы. Амалхъом адӕймӕгтӕн фӕндзай мин сомы. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны та 200 мин сомы бӕрц. Ӕхсӕнадон бынӕтты, базарадон центрты маскӕтӕ дарыны фӕтк у коронавирусы ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕн сӕ ахсджиагдӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы специалисттӕ рейдты рацӕуынц ӕппынӕдзух, сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕной. Гӕззаты Зӕринӕ, Лалыты Дианӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.